Boże wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Nadchodzi wiosna, co nigdy nie minie. Więc wstań, dziewico, i biegnij z radością, by spotkać Pana, bo idzie przez gaje rozkwitłych winnic. Spokojny wieczór zapada nad ziemią, a wzgórza pachną kadzidłem i mirrą. I słyszysz wreszcie wezwanie nagody w krainie światła. Gdy śmierć się zbliży, rozpoznasz oblicze Twojego Mistrza, którego szukałaś. Pójdziecie razem przez łąki wieczności do domu Ojca. Niech będzie chwała Synowi Dziewicy i Jego Ojcu z płomieniem miłości. Niech Boga w Trójcy wysławia z weselem człowiecze serce. Amen. Z ufnością oczekujemy przyjścia naszego Zbawiciela w chwale. Jedynie w Bogu spokój znajduje ma dusza. Od Niego przychodzi moje zbawienie. Tylko On jest opoką i zbawieniem moim. On moją twierdzą, więc się nie zachwieje. Jak długo będziecie napadać na człowieka, przewracać go wszyscy jak pochyłą ścianę, jak mur, który się wali? Oto usiłują go poniżyć i kłamstwem się rozkoszują. Błogosławią kłamliwymi ustami, a przeklinają w sercu. Jedynie w Bogu szukaj spokoju, duszo moja, bo od Niego pochodzi moja nadzieja. Tylko On jest opoką i zbawieniem moim. On moją twierdzą, więc się nie zachwieje. W Bogu zbawienie moje i chwała. Bóg opoką mocy mojej i moją ucieczką. W każdym czasie Jemu ufaj, narodzie. Przed Nim wylejcie wasze serca. Bóg jest naszą ucieczką. Synowie ludzcy są tylko tchnieniem, synowie mężów kłamliwi. Unoszą się w górę na wadze, bo wszyscy razem są lżejsi niż oddech. Nie pokładajcie ufności w przemocy, ani na próżno nie łudźcie się rabunkiem. Do bogactw choćby rosły serc nie przywiązujcie. Bóg raz powiedział, dwakroć to słyszałem, że moc należy do Boga.
i u Ciebie, Panie, jest łaska, bo Ty każdemu oddasz według jego czynu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Z ufnością oczekujemy przyjścia naszego Zbawiciela w chwale. Niech Bóg nam ukaże pogodne oblicze i nam błogosławi. Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi. Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie wśród wszystkich narodów. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Niech się narody cieszą i weselą, bo rządzisz ludami sprawiedliwie i kierujesz narodami na ziemi. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Ziemia wydała swój owoc. Bóg nasz, Bóg nam pobłogosławił. Niech nam Bóg błogosławi i niech cześć Mu oddają wszystkie krańce ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Bóg nam ukaże pogodne oblicze i nam błogosławi. Z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. O głębokości bogactw, mądrości i wiedzy Boga, jakże niezbadane są Jego wyroki i nie do wyśledzenia Jego drogi. Kto bowiem poznał myśl Pana, albo kto był Jego doradcą, lub kto Go pierwszy obdarował, aby nawzajem otrzymać odpłatę. Albowiem z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Człowiek bezżenny troszczy się o sprawy Pana, o to, jakby się przypodobać Panu. Podobnie i kobieta, niezamężna i dziewica, troszczy się o sprawy Pana, o to, by była święta i ciałem, i duchem.
Wiodą do króla dziewice z radością i w uniesieniu. Wiodą do króla dziewice z radością i w uniesieniu. Wkraczają do królewskiego pałacu z radością i w uniesieniu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Wiodą do króla dziewice z radością i w uniesieniu. Przyjdź, oblubienico Chrystusa, przyjmij wieniec, który Pan przygotował Ci na wieki. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Pokazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przyjdź, oblubienico Chrystusa, przyjmij wieniec, który Pan przygotował Ci na wieki. Chrystus pochwalił tych, którzy ze względu na Królestwo Boże wybierają drogę dziewiczej czystości. Z radością cześć Mu oddajmy i skierujmy ku Niemu nasze prośby. Jezu Królu Dziewic, wysłuchaj nas, Panie. Chryste, Ty jako jedyny oblubieniec zjednoczyłeś ze sobą Kościół, swą czystą dziewicę. Spraw, aby on był święty i nieskalany. Jezu Królu Dziewic, wysłuchaj nas, Panie. Chryste, na Twoje spotkanie wyszły z lampami święte dziewice. Nie dozwól, aby kiedyś zabrakło oliwy wierności w lampach służebnic Tobie poświęconych. Jezu Królu Dziewic, wysłuchaj nas, Panie. Panie, Tobie Kościół zawsze dochowywał dziewiczej wierności. Daj wszystkim chrześcijanom łaskę wytrwania w nieskażonej wierze. Jezu Królu Dziewic, wysłuchaj nas, Panie. Panie, Ty pozwalasz swemu ludowi radować się obchodem ku czci błogosławionej dziewicy Marii Teresy. Spraw, aby zawsze się cieszył jej orędownictwem.
Jezu, Królu dzielnic, wysłuchaj nas, Panie. Panie, Ty przyjąłeś święte dziewice na swe gody weselne. Wprowadź łaskawie zmarłych na niebiańską ucztę. Jezu, Królu dzielnic, wysłuchaj nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, dzięki Twojej łasce błogosławiona Maria Teresa niestrudzenie niosła pomoc głosicielom Ewangelii. Spraw za jej wstawiennictwem, aby wszystkie ludy poznały Ciebie, prawdziwego Boga i Twojego Syna Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.